labacebi bakhe wachithi icebo labacebi balo ngoba umsawakhe uhleli phakathi ayibongo lenkosi wena ngcwele ngicela sihlabelela ayihlabelela lenkosi ngoba uNkulunkulu phuthelane
ngcwele manje ake nifake nefamba vuma kuyuthingo abantwana bakhulukhulu unazezulu ngokudlule lwathi hawu obekhokheli lo4 asingathathi isikhathi kodwa phela mina ngane kodlunkulu kosibiya bakwethu noma ngasithatha hayibo yayihlabelele inkosi angihlabelele kokubheka wena umadangazela